Moni lelo lolemba pa 6 July chaka cha 2026 anzatu kumeneko 6 July ili bwanji ndine tu Nesta the Black Teacher ndipo tabona ndi update yochokera ku Iran. Tikudziwa kuti ku Iran kumeneko kukuchitika mwambo wa maliro wa amene adali mtsogoleri wa dziko limeneli Ayatollah Ali Khamenei. Mwambo umene umenanenera kukuchitika ndithu kwa masiku 6 ndipo iwo mwambo umene ukathera kumudzi kwawo kwa Ali Khamenei kumene akayikidwe m'manda pa 9. Monga amene tinanenera ku update ya dzulo kunena kuti mtsogoleri watsopano wa dziko limeneli yemwe adasankhidwa kulowa m'malo mwa Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei yemwenso ndi mwana wake wa mtsogoleri amene adaphedwayi Mojtaba Khamenei sakhala nawo pa mwambo umene wa malirowo. Iwowa ananena kuti chifukwa chachikulu ndi nkhani za security. Ndiye taonanso lero taona adzibale ake makamaka ma brothers yake Mojtaba Khamenei atabwera kudzapemphera pa bokosi la bambo wawo malemu bambo wawo ndipo iwowa anali nawo kumeneko onse atatu. Tidziwe kuti malemu mtsogoleri ameneyi wa dziko la Iran Ayatollah Ali Khamenei anali ndi ana 6 ndipo ana 4 anali aamuna ndipo amene anasankhidwa kulowa m'malo mwake Mojtaba Khamenei ndi wachiwiri kwa ana aamuna. Iyeyi ali ndi mkulu wake ndithu yemwe anabadwa 1965 yemwe ndi Mostafa Hussein Khamenei ndi amene mukumuona ndithu mu video ali ku mayambiriroyo amene ndiye wamkulu. Mojtaba ndi wachiwiri. Ndiye metanenera kuti Mojtaba sanaonekere kumeneko komano nkhani yayikulu yomwe achitika ndiyo kuti ma brothers yake anabwera pamenepa kudzaonekera. Ndiye leloli pa 6 July anthu mazana afika ndithu ku capital city la dziko limeneli la Irani kumene kuli procession kapena kuti ndipiti oyenda ndi mabokosi malemu mtsogoleri wawo komanso achibale ake amene adafa nawo pamodzi. Zimene zikuchitika ndizonena kuti mabokosi anthuwa ali pa galimoto ndipo akuyenda nawo mu ma streets aku Tehran kumene kuli chinamtindi cha anthu mamiliyoni ali asonkhana kumeneko onse kuti aone mabokosi amenewa. Tidziwe kuti Irani ikugwiritsa ntchito malirowa ngati kuonetsa mgwirizano umene uliko ku Irani kunena kuti anthu onse amakonda mtsogoleri ameneyi ndipo amakonda ulamuliro umene uli kumeneko. Ikugwiritsa ntchito ndithu malirowa kuti ionetse ndithu ngati simbo kwa maiko monga Israeli komanso America amene amakhala akulimbana ndi utsogoleri wa dziko limeneli. Padakali pano ceasefire ya pakati pa America ndi dziko limeneli la Irani titha kunena kuti ikugwira makamaka wiki ino pamene kukuchitika za malirozi. Mukulankhula kwake Donald Trump paja nthawi zina amalankhula mongong'alula. Iyeyi anachulapo ndithu kunena kuti maliro amenewa ndi mwayi atakhala kuti akufuna kupanga maataki kupha asilikali kapena anthu atsogoleri a dzikoli. Ndipo iyeyinso ananena kuti Prime Minister wa dziko la Israel mwina wiki ya mawayi atha kupita ku White House kukakumana ndi Donald Trump. Israeli idakalimbanabe ndi Hezbollah ku Lebanon ndipo ikupitirizabe kupanga target malo osiyanasiyana kumeneku molimbana ndi gulu lija la Hezbollah. Ma-updates amenewa tilekezere pamenepa ndine Nesta the Black Teacher. Inutu 6 July yabwino.